Helo, croeso i Maes Fi, y fodlediad lle ni'n gofyn i bobl sy'n ymwneud â'r sy'n gerddoriaeth yng Nghymru i greu, i gŵyl delfrydol nhw. O'r headliners i'r bwyd, i'r lleoliad, fi eisiau gwybod popeth, a fi'n falch iawn i weid, mae gen i 2 westau godidog yma heddiw. Yr artist Mali Hâf, a y DJ Dilys, Dylan Jenkins. Siwr ti? Good, yeah. Ti'n okay? Wedi blino achos es i i'r gwybrau Cymraeg neithiwr. Welsh Music Prize. Fi'n gwisgo'r glasses i cuddio'r bags. Do a girl. Safe space. Let's siarad am y Welsh Music Prize, y wobr gerddoriaeth Gymreig. Dyl, that's good. Beth enillydd? O'n i'n really hapus. Don Leisure. Jamal, Don Leisure. Definitely. Tyrchu sai. Really hapus i fe. Fi'n meddwl bod y boi'n heiddi fe. Mae'n rhoi lot o waith mewn i fe. A mae'r stori really cool fel... Nag yw a. Fel, o rhywun sydd ddim yn gwybod lot, falle am gerddoriaeth Cymraeg i fod yn hollol obsessed o fe. Yn pretty cool yna. Unrhyw gos o Welsh Music Prize neithiwr? Cos o ti'n DJ o? O'n i yn, Yn rhan o collective radio sydd. Ti'n meddwl be, oedd y dance floor yn eitha dead rhan fwy o'r noson. Bod ar gos. O wedyn oedd loads pobl ddod am check ar ôl nos. Nice. Pan nhw'n gallu fath o rogli diwedd y nos, o'n nhw fel, well, we need to get on the dance floor. Sick. Mae cymaint o pobl na, chi eisiau siarad. Wel, oedd e'n neis i fi, Lenny, cos ddim yn gorfod siarad efo neb. Nice. Dim Mali Cachu. So os oedd rhywun trael siarad, he's fel, brysur. Fi'n brysur, actually. Miles yn neud socials i S4CMiwsig. Good time. Siarad i fel, un peth o ti, really, gyda'r meic. Fel, sorry, fi'n gweithio. Nice. O ti'n eisiau ti o Pino Palladino, ti? O'n i yn. Mae'n boi'n dal. Mae'r boi'n dal. What a legend, though. Really cool. A Miley Cyrus yn neud Jules Holland. Elton John. Yn neud fideo. Mae hwnna'n pretty cool. So iconic. A Miley Cyrus, achos yn pen fi, o'n i fel, fi ddim yn gwybod be mae dynamics band fel na, fel pan ti'n chwarae efo superstar fel na. So yn pen fi, o'n i fel, ydy hi'n really pwy nath gysylltu? Pwy sy'n nabod Miley o Gymru? Give me your email. Mae gen Miley efo fel, fatha, beth yw'r gair, fel tras Cymraeg. Ta fe, sy'n ni probably ddim I think via Dolly. Well, mae Dolly yn. Mae Dolly yn. Dolly yw godmother hi. Ond maen nhw ddim. God relation. God. They're related to God. Anyway, I digress. Ein gwyliau ni, unlimited budget, unlimited cynulleidfa, neu dim cynulleidfa, os ti'n moyn, lan ti. Byddai yn dewis fy hoff oil ar diwedd y podcast, guys. No way, o'n i'n hwnna. So byddai'n dewis pa gwyl byddai eisiau dod i, oce? Oce, iawn. Wel, falle byddai eisiau mynd i'n Dilys o'r diwedd. Fes. Can weld. So, lleoliad. Mae hwn yn cwestiwn fi'n joio. I think mae hwn yn set o mood ar gyfer yr oil, wrth gwrs. Mae lleoliad yn bwysig iawn. Mewn dinas, mewn cae, mewn tref, ar ben mynydd. Mali Hâf. Ble mae dy oil di'n digwydd? Ynys Enlli. Nice. Lovely. Mae pawb angen, achos yr unig ffordd chi'n gallu mynd i Ynys Enlli, mae rai chi'n mynd ar y cwch, right? Cwch Colin. Colin sy'n gyda'r cwch. So cute. Great guy. Sy'n ni'n dechrau mae rhaid ti gael sawl cwch i fynd draw i Ynys Enlli, ddod ar gynulleidfa draw. Party boats, neu... Wel mae rai yn mynd i gyrru chi draw, ond mae yna party boats. Lovely golygfeidd hefyd. Ar un pwynt, doedd dim trydan yn Ynys Enlli. Good. Na, ni angen trydan. Ond, I think erbyn hyn, mae yna trydan. Mae yna trydan. Oes. Fi wedi bod yn bersonol. Ti wedi bod yn Ynys Enlli? Fi erioed. Ti wedi bod? Guys, highly recommend. Mae Ynys Enlli yn lovely. Fi just licor syniad o'r holl ynys yn festival. A ti saff. Lovely. Dyl, lle mae'r oil di? Wel, mae'n fi hefyd yn ynys. Ond mae festival fi'n digwydd mewn parallel universe lle oedd cartref Gŵylod erioed wedi cael ei fully boddi. Wow! So, parallel universe, mae cartref Gŵylod heb gael ei fully boddi. In fact, mae fe wedi cael ei preserfo fel cymuned fath o medieval Cymreig. Basically, o'n i'n kind of moyn rhywle yn Aber. Ond o'n hefyd o'n i'n meddwl fel, ydw i really moyn mynd i fel rhywle yn Aber a gweld loads o pobl i'n nabod a fel mam fi, pan fi ddim really moyn gweld nhw. Ynys sydd efo fath o castell a ffort a hefyd coedwig. A ond hefyd, am ryw reswm, mae'r country Gwylod yma mewn fath o microclimate, so mae fe'n eitha tropical hefyd.
Nice. Mae'n treithau tropical o amgylch yr ynys. Achos, o'n i'n meddwl, fi roed i bod i Gŵyl sydd ar bwys fath o trath. O, fi wedi gweld lluniau o rai? Yeah. Pam gael i gwisgo'r Tropical Wales hats? Yeah. Oh, yeah, mae'n nice, yeah. Nice, merge game. Yeah. Mae hwnna'n lyflu. Beth yw stori Cantra Gwaelod ddo eto? Mae'r boi na, dwi'n hofio cael y gat. Ynnes o dde, fe? Neu oedd e dan y dŵr, ond gath ei foddi? Gath ei foddi, so fi'n cario oedd e just an extension o'r tir. Ah, Chos os ti'n mynd i Ynys Las, neu borth yng Ngheredigion, wel, fi'n cael mae fe'n up for debate, fath o beth. Yeah. Ond os ti'n mynd i borth yng Ngheredigion, ti'n gallu gweld olion hen, goedwig, fel prehistoric. So mae'n rhai yn pobl yn honni mai falle olion Cantra'r Gwaelod, neu rhyw hen gymuned yw hwnna. Difyr. Rhywbeth tebyg gyda un fi hefyd. Nes ti dweud medieval vibes? Ie. Ie, o fi'n mynd am fel tylwydd teg cyber, so like cyber fairy. So mae bach o medieval vibes yn un fi hefyd, so... Nice. Nice. Lle yw'r lle fel mwyaf wacky ti wedi bod mewn Gŵyl, just in real life nawr? Yn Earth in a Field yn digwydd bwys ti ddewi, eitha fel hippie festival, fath o, enghraifft, ond na sort of jacuzzi, well, fel hot tub sort of thing, oedd yn, erbyn yn diwedd yn os yn hollol oer, just loads o fel middle-aged pobl yn noeth ar acid, oedd yn really weird. A wedyn oedd nhw tent yma, lle oedd e fel, oedd a lot o fel rave tent, a lot o fel shit music, fel psy-trance, a stuff fel la. A ti'n gwybod tynnu shoes ti off yn mynd mewn i rave tent? So ni'n fel KO yn mewn, o'n i'n barod, shoes fi off, o'n i'n for it. Well, yeah, ond it's not for everyone, yw e. Ond, so the boy mewn yn, oedd fel, I'm not taking my shoes off, Boy wrth y drws, well, come on, man. Everybody else got their shoes off, come on, get with the vibe. A they fel, I'm not taking my shoes off. So the boy ma wedyn, yn mynd lawr, o topless, just mewn harem pants, try to tynnu shoes y boy ma off. And the boy's been, I'm not a fucking hippie! So yeah. Nes I deffro lan o dan fan. Yn os yna. Nes I un pam oedd Covid, oedd e kind of dal, oedd lot o reolau dal, ond oedd ffrind fi wedi ffeindio oil ma, rhywle yn Lloegr, fi'n siŵr, am fel 20 quid, vegan festival, fi'n siŵr os oedd e'n, sa'n gwybod sut nath I ffeindio'r oil ma. Yeah. It was quite the weekend, oedd e just yn... Oedd y music yn odd, oedd popeth yn vegan themed, so it's vegan speed dating. Oh, ti'n vegan? A wedyn oedd y comedy gyd yn vegan. Ond sut mae comedy gallu bod yn vegan? Oedd joke fel, I love vegan festivals because you don't have to line up in the queue for the toilet. Achos mae pawb gyda bowels gloi. Sorry. Wow. Mae hwnna'n really bizarre. Yeah, oedd e'n odd. Ond achos oedd Covid i digwydd, o'n i just mor hapus I fod mewn oil. Yeah, nice. Narter, headliners, eich dream festival. Mae tasg anodd, Miles, neu sut ti'n ffind o fe? Really anodd. Ond oedd rhoi thema yn helpu fi. Okay. Fel Dewis. Beth oedd y thema? Ti wedi gweld Fallout? Yeah. Yeah. As in the game? Yeah, mae hefyd yn... Ffilm? Yeah. Cyfres. O, sa'n i gweld e? A fi just, fel person, fi'n licio pethau really hen gyda'r newydd fel dyfodol. So, I fi, think like Mabinogi futuristic. Yeah, nice. Class. Yeah. So pwy yw headliners ti then? Mabinogi futuristic. Pray tell. So, fi'n meddwl, yn hwyr yn y nos, fi'n no gyboio yn gwych. Yeah, fun. Fi wedi dweud I Sam Humphries yn barod. Mae gen I swydd, ond mae ddim yn mynd I digwydd. Nice, cool. Great headliners. HMS Morris, achos fi'n siŵr... Nice. Someone's gonna cut. Yeah. Mr Manager fan hyn. Fi'n siŵr bod nhw'n hoffi gwisgo lan hefyd. Yeah. Like, play along with it. I mean, nathon ni gyd weld HMS Morris yn neud spectacle yn y Steddfod eleni, lle oedd Sam ar ben, ar grand piano, ar top crane uwch ben Llefen y Maes. Oedd hwnna'n... Nath chi weld hwnna? Na, ni'n maes byd. O'n i'n gofio. Fi'n gweud bod pawb di gweld, dim o fi, oedd nath hwnna. Nes ti weld hwnna? Sam ar crane? Yeah, as in Sam HMS Morris. Wedi cael ei suspendo yn yr awyr ar grand piano. Oh my gosh. Yeah, oedd e'n absolutely bonkers. Fi'n mor jealous. So, maen nhw'n
os mae fe fodlon neu hwnna, fi'n siŵr fydd yn hapus gyda gwisgoedd. Na i cael y creu na'r Ynys Enlli. Sam. Fydd Cer Savannah yn chwarae yn y dydd hefyd. Nice. Pixie, gyda'i talyn. A wedyn, yr ac Saesneg, Ashnico. Fi'n obsessed. Ashnico? Pwy yw Ashnico? O, ti'n mynd gwybod Ashnico? Dau gwaith glas. Ashnico? Oedd hi'n canu Slumber Party. My eyes so big when she... Okay, fi'n gwybod yr un. Cool, fun. Yeah, mae hi'n really ffit o'r thema. Mae hwnna yn ffit o mewn i'r thema. A Sudan Archives. Ti'n gwybod Sudan Archives? Mae hi'n gallu pole dansio a chwarae'r fiddle ar yr un pryd. Epic. So... Dyna be mae'r Steddfod yn colli. Pobl yn chwarae'r fiddle a pole dansio ar y pryd. Fi angen gwersi pole dancing. Ond sa'n gallu chwarae'r fiddle. Great choices fyna. Very fun, very cool. Ac ar Ynys Enlli, stunning. Dylan? Iawn. So, dechrau... Na ni legend slot gynta. Na ni... Dechrau di, lle ti legend slot ar ôl... No, we do it whenever. Na ni, basically, fi eisiau gorkis yn yma. Legend slot na. Sorry. Gei di, meddwl di am the legend slot di. Fi eisiau gorkis, ond dyn nhw ddim yn legend slot. Maen nhw'n transported o pan maen nhw'n ifancach. Sy'n meddwl bod nhw bach yn loose hefyd. Sy'n meddwl, na ni probably gweld nhw mas yn yr oil ar ôl. Which fi'n meddwl sy'n hwyl. Basically, just cos fi roed i gweld nhw, fy'n ifanc. Fi ddim chwaith. Maen nhw'n amazing. So easy choice. Class. Great choice. Legend slot, fi'n mynd bach mwy complicated fan hyn, ond basically be fi moyn neud yw co-legend slot rhwng Endaf Emlyn a Carol Parry Jones. Mae yna crossover rhwng Endaf Emlyn a Carol Parry Jones, lle mae nhw wedi chwarae'n India Rock o'i gilydd, a hefyd mae Endaf Emlyn wedi chwarae ar record bando. So yn yr un ffordd nath Kendrick Lamar a SZA, neu Joint Tour, neu Endaf Emlyn a CPJ. Oh my god, mae'n actually amazing syniad. Ai, fy nhw'n chwarae, gyd o'r hits, Endaf Emlyn, gyd o'r hits Carol Parry Jones, fel y 2 hit India Rock, wrth pobl hoffi, cos pobl hate o rest, fel ni. Fi'n credu ti'n manifesto rhywbeth fan hyn. Fi yn. Fi'n meddwl mae angen pitio hwn y Steddfod. Ond mae Endaf Emlyn apparently efo ffyr o perfformio ddo. Na pam nath o stopo. Eitha wir. Motobiography fan good read. Pino Palladino yn chwarae ar Endaf Emlyn. Ydy. Bydd Myfyr Isaac, obviously, yn heavily invested yn hwnna hefyd. Mae yna band arall o'r enw Jeep. Jeep, fi'n efo Jeep. Mae Jeep yn really cool. A hwnna band, fi'n cael ei Endaf Emlyn a Myfyr Isaac. So mae yna loads o stuff i ddigwydd. Mae big crossovers fan hyn, nag oes e? Ond mae fe'n gwneud complete sense, dwi'n meddwl. Cos o'n i'n meddwl, okay, so hwnna, Lovely. So, recap. O, fi angen headline o fi hefyd. Headline o fi Racehorses / Radio Luxembourg, achos hwnna'n hoff band fi erioed, a maen nhw'n torri lan na. Sy'n ni'n neud nhw wyth gael na eto. Nice. A plus nhw yw'r rhai, fi'n cofio un maes fi, mae fi, lle nath nhw... Rhaid acrio. Lle nath nhw just neud fel instrumental show. So oedd bron fel light show. Pa Steddfod oedd hwnna? Bala. Hwnna Maes Fi cyntaf fi. Nath lot o bobl bwan, cos o'n nhw'n disgwyl fel Lisa Magic o Porfa a stuff fel lan, o'n nhw'n bod bach mwy avant-garde. A nath nhw'n just neud light show, basically. Ond fi'n meddwl, sy'n nhw'n gallu chwarae am 2 awr, ond y gyd o'r fel dros Radio Lux era, 2 album Racehorses, a wedyn hefyd, just neud rhyw fath o sound and light show ar y diwedd. Oh, so'n epic. So mae hwnna'n mynd mewn mewn wedyn, dechrau pan mae'n nosi, gorffen pan mae'n dywyll, ti'n meddwl? Lovely. Fi'n offi'r set na, pan ti'n watch fel Glastonbury ar teli, mae'n dechrau off yn ole, ben i lan dywyll. The Twilight Zone, lovely. Oh, fun! Joio! Good choice, Dyl. Diolch. Ti roi lot o thought mewn i hwnna. Nice. A ti roi lot o thought mewn i'n ti fed, Mal. Very curated line-ups. Mae'n mynd i fod yn benderfyniad anodd, fi'n meddwl, Dewis. Which one I'm going for? Pa sets dros y blynydde mewn gwyliau gwahanol sydd yn aros yn y cof i chi? Nes i cael modd i fyw yn gwylio Underworld Lenny Greenman. Do. Oedd yn un o'r pethau mwy amazing fi roed o'r i gweld. Oedd yn cool. So nes i really fwynhau hwnna. Fi cofio watch a Hot Chip yn End of the Road. Fel ti'n gweud, yr un cyntaf ar ôl Covid. A oedd hwnna fel... Oedd hwnna'n pretty amazing. Erioed i bod i End of the Road? O hefyd, un o'r resymau ni eisiau cael... Un i'n siarad mwy am y line-ups, cos fi efo mwy o comments i weid. Of course. Okay, good. Un o'r resymau ni eisiau cael coedwig, oedd achos mae End of the Road efo coedwig. A
Yeah, yn coedwig end of the road. Basically, diwedd y nos yn end of the road, maen nhw'n gwneud silent disco, which, pan nes i'n mynd am y tro cyntaf, ni bach yn erbyn, cos ni'n meddwl bod silent disco's bach yn naff. Ond, yn yr un yma, achos bod ti kind of yn y goedwig, ti'n gallu mynd mewn i'r goedwig efo headphones ti mlaen, a ti'n bod yn fel silly efo mates ti. Nice. A ie, un blwyddyn, nath ni watch a Blair Witch Project until 1am, which oedd yn really funny, cos, obviously, oedd pethau ni'n funny. A, ys wedyn, nath ni cerdded gwmpas y goedwig, yn fel, basically, nath ni dechrau ffilm o ffilm yn hunan, o'r enw The Were Bitch Project. So ni'n mynd lan to pobl fel, excuse me guys, we're filming a documentary, we're researching into the rumours about the Were Bitch, so can you look at sorry, excuse me. Can you look into the camera and say, Were Bitch? A nhw gyd yn neud e, yn clas. Fi wedi gweld y ffilm yma, mae'n really funny. Yeah, mae'n good. Yeah. Clas. Joio. Yeah. Ond na pan fi eisiau coedwig. Ta be, fi yn joio coedwig. Mae un neis yn Green Man. Ond fi'n cofio, nath nith wneud rhywbeth mewn coedwig i'n steddfod. Yeah. Do, oedd hwnna'n really cool. Ai. Mae dod â coedwig mewn i Gŵyl, just yn brings another level mewn iddo fe. Oedd hwnna'n mad, cos oedd just loads o fel middle-aged pobl ar pills yn ganol y steddfod. Wedi cael dy gwir o? Yn y goedwig zel ma, beth ti'n offi hwn, mae yna fel tai bach yn jotted fel y gwybod y coed efo fel lights bach yn y fe, so mae'n little fairy houses. Oh, cute. Fi'n licio hwnna. Os y coedwig ar yn essentially? Lle un fod, os ti eisiau. Fi'n mynd i defnyddio'r lighthouse ar gyfer llwyfan. Falle cool. Prif llwyfan. Yeah. Defnyddio'r lliwiau. Cool. Os mae ddim yn mesur fyny'r cwcwch. Dychmyga'r laser show allai di wneud o goleidi. Dros y môr. Da be ni'n meddwl. So hwnna'n... Yr un no good boy o wneud cover o Ceidwad o Goleidi as well, lasers. Yes. Hei, mae hwnna'n un cwestiwn, actually. Ydych chi'n gofyn i'ch act Saesneg, neu un o'ch acts chi, wneud classic cover Cymraeg? Ashen Nico wneud cover Cymraeg yna. Yeah. Yeah, fyddai'n cool. Neu un o'r ganeuon D-Miles, os ti Yeah, eisiau. byddai'n siwtio, yeah, I reckon. A fi'n meddwl bod hwnna'n really cool. O, fydd Ashen Nico jyst yn gwahodd fi i'r llwyfan a byddwn ni ddau yn canu rhywbeth yn y Gymraeg wedyn. Dead. Nice. A achos fi wedi gweld hi'n fyw, mae set hi'n fel really fairy-like. So, Nice. ni ddau yn mynd ar gyda wings. Full throttle. Yeah, a mae wastad gyda fel barddoniaeth ar y dechrau a dancers. Wow. So falle bach o barddoniaeth Cymraeg. Yeah. Oh, nice. Achos mae fel gimmicks yn rhan mawr o sioeau byw, headliners nawr. Mae balloons neu fflamau neu smoke machines. Dwi moyn, ti'n gwybod y grŵp Cwerin? Yeah. Moyn nhw dod nice. draw i ddawnsio. Mae nhw'n very your festival vibe, nag nhw. Oh, amazing. A Mali Hâf, y sioe newydd, sydd yn debyg am dy enw di. Yr un bobl sy'n neud e. Mae sioe nhw yn really cool. A beth hwnna'n siwto. Beth yw'r sioe? Mali Hâf. Mae'n yr un dancers yw e, ond gyda costumes newydd. Really cool. A routine newydd. Mae'n very cool. Oh, Os am cool. ein Ti'n gweld Mermaid Chunky o blaen? Na. Maen nhw'n cool, so maen nhw fel dod o Glasgow, a maen nhw'n gwisgo, pan nes i fel, maen nhw'n gwisgo massive dresses yma, a wedyn, o'n nhw'n dod â fel 20 o dancers ymlaen i'r llwyfan, a loads o'n nhw'n chwarae recorders. Wow. A nhw'n just fel... Oedd really cool. Nice. Beth yn y gimmicks di, Del? Fi'n eitha offi pan mae fel secret stages a stuff. Oh, yeah. Bod fi ddim really roed bod un. Yn y goedwig hefyd, o'n i'n gobeithio cael fel anon. Okay. So fel, essentially fel afterlife, sort of lle ti'n mynd mewn, a basically, ti'n mynd gwybod pryd, mae fe just fel timeless. So felly ti'n mynd mewn a ti'n dod mas mewn fel 3 weeks. Ond ie, ond o'n i moyn Mike Skinner cael residency na fyd. Nice. Just cos fi eisiau gwrdd o fe. A fi'n lyfo fe. Enough. Ie. Fi'n gweld adwrt newydd John Lewis. Na ddo. Efo Mike Skinner yn canu yna fe. John Lewis. Na ddo, fi ddim wedi O, gweld mae'n really nice. Nice. Mae'n canu'r cana bari-da-di-di, bari-da-di-da. Dim yr Christmas advert yw e fe? Na, mae fe mwy fel... Bon fel... It's got a vibe o Christmas advert, ond mae fe mwy fel autumn advert. Cute. Autumn vibes. Fi'n gweld lot o crossovers rhwng eich gwyliau chi. Yeah. Which fi'n eitha leco. Gallwn ni gael cwch A yn mynd pob o un tro i'r llall. ti'n dod syniad lan, fi'n cael un arall. Bwyd y diod. A big thing mewn Gŵyl. Mali, wyt ti'n fwy o
un pryd mawr, neu ti mwy o fy snacks trwy gydol y dydd? O fi trio fod yn trefnus a just prynu snacks cyn a ddim gwario arian, ond mae just ddim yn digwydd. Ie. Ti wastad yn mynd adre efo loads o fel naked bars. Ie. Fe fi neu? A fel cereal bars, a wedyn mae'n na, fi'n siŵr bod da fi rai fel 5 years old. Squished Nutri-Grain. Fi'n cofio yn Boomtown oedd dim ond fel reduced salt cans of beans dy fi. A fi a ffrind fi wedi gwario lot o arian, dyna cyd oedd ar ôl. Reduced salted beans. Ie, fel powers reduced salt. Ond o beth ti angen halen? Bych o halen yn y bore? Ie. So dwi ti reit mas. Halen ar dost. Brachdan halen. Ie. Ond ie, fi'n gwario arian fi. Ond am dy oil di, obviously, bys ti'n cael access i'r bwyd. Ie. You can eat whatever you want. So beth yw'r bwyd ti'n mynd i gael yn dy oil di? Eto, i gyd fynd gyda Ynys Enlli, fi moyn y bwyd i gyd wedi cael ei gynhyrchu gan Ynys Enlli. Okay. Mae ganddyn nhw afalau amazing, curry apple pie. A o'n i moyn i mynd i gyd fynd gyda'r thema, i moyn medd. Fi beth i trio medd. Nice. A mae yna gwenyn ar Ynys Enlli, so bydden nhw'n neud, as mae angen mel yn medd, reit? Ti wedi trio fe? Na ddo. Do, fi wedi cael do. A mae yna blas wahanol, chi'n gallu rhoi, ti'n bod, blas wahanol yn yno. Cherry flavoured. Ie. Ie, siwr bod ti. Ond eto, fi heb trio fe, ond dyna be fydd fel. That's the vibe. Fi'n meddwl bydd hwnna'n mynd lawr yn really dda. Ie. Fi'n meddwl pobl yn keen ar hwnna. Cos mae'n grif hefyd, mydd. Ie. Medd o'n nhw arfer in the olden days, ydw e? Oedd opsiwn arall fi just strawberry milk. Fi just yn caru llaeth mefus. Mae ti? Nice. Medd ni Dychmyg ar cyrtlod ffola di. Ond just fel, mewn cwpennau fel toadstools, ti'n modd? Pafod yfed medd nhw. Nice. Neu llaeth mefus. Nice. A beth yw'r bwyd? Bwyd, wel, dos ti wedi gwneud mwy o ymchwil o beth sydd yn cael ei greu. Bwyd yn yr ynnes, yn dy fe? So, wyt ti'n meddwl fel cawl? Mae dan fel full veg Wel, fi eisiau cawl, mae cawl yn boring, sorry. Hwna fi'n mynd i dewis. Ti'n gallu cael y cawl. Pa'n cymryd yn personol? Na, dwi ddim yn boring, dwi just ddim yn meddwl yn cawl mewn oil. I mean, mae'n llawn maeth. Mae'n feithio. Fi efo, gai weid rhywbeth? Ie. Fi wedi bod yn gweud ers blynyddoedd. Ie. Os oedd Green Man yn cael cawl neu steddfod i unrhyw le, bydde fe'n really boblogaidd. Cos mewn dan y fe, ti fel 3 days in, na gyd ti wedi bwyta fel toasties, dosa, I don't know, burgers, mac and cheese, stuff fel na. Be ti'n moyn, bach o faith. So cawl, mae'n hawdd i wneud. Actually. Fel wneud mewn big batches. A hefyd, gwrando hwn, be o'n i'n meddwl, os ti'n meddwl bod talu mewn full one, so os ti'n cael veggie one, meat one, a ti'n cael cwpan o broth. Cool, okay. So mae'n sôn o fel bod ti'n mynd i gael lot o bwyd meithlon iawn yn dy oil di. A donuts. Nice. Fi'n dwlu ar donuts. Achos maen nhw mor hardd hefyd. Rhai mawr neu rhai bach? Mawr. Nice. Yeah. Lovely. Mae bwyd ti'n sôn o'n feithlon iawn. A donuts. Yeah. A medd. A pink milk. Yeah. Lovely. Delicious. Balanced. Diet. Hwyl a maith. Dylan. Eich bwyd chi? Ie, iawn. So fi wedi gweud yn barod, fi eisiau cael cawl. Cool. Achos fi'n meddwl... Mae cawl... Dim yna'r prif bwyd. Mae hwnna'n bach mwy o fel ar gyfer y sort of trydydd diwrnod. Le ti'n teimlo fel ti angen bach o faith. Yeah. Hefyd, mae fe'n wyl Gymreig iawn, Gymru ar fucking cantrau'r gweilod. So, mae hwnna'n blaen o mewn. A i gadw efo'r thema Cymreig, so ni'n cael fagots o Morgans Aberystwyth. Nice. Mae nhw'n neud fagots, hoff fagots fi'n y byd. Fagots, chips, peas, gravy. O'n i arfer gael nhw bob di Gwener, Fagot Friday. Efe? Fagot Friday. Fi'n mynd... Fi byth di trio fagot. Fi'n meddwl bod fagots... Os cig ynddo fe? Yeah, it is very key. Right, basically, fel... Mae'n wyrdd iawn, achos mae'n defnyddio pob rhan o'r anifail. A mae'r bwyd yn cael ei syrfo o'r platiau pren. Okay. Ti'n pwynt ti'n ffilm medieval, mae'n fel long
fel, mae pobl wedi bod yn treco trwy'r goedwig am ddyddiau, maen nhw'n bwyta ddim byd, maen nhw'n cyrraedd y tafern, maen nhw'n fel, here you go, some stew. A maen nhw'n cael mewn bowl pren, efo llwy pren, a maen nhw'n fel, wolf fel lawr, fi eisiau hwnna. Nice. So ti'n cael cael ti efo llwy pren a bowlin pren. Wyt ti'n cael cadw? Alli gael nhw'n fel yn cadwyn engraved. Yeah. Fi'n meddwl am y ferch yna, come dine with me. Ac yn ystafell am planks. Cos it's posh, isn't it? Mae hwnna'n neud fi feddwl am rhywbeth mas o Lord of the Rings. Yeah. Ta pan mae fe'n bit, Lord Denethor yn bit ar... Y tomato. Y tomato. Ti'n cael y byrddau hir na hefyd? Ti'n bod yn... Wel, falle, ond fi'n kind of cysau rhywna. Fi'n cysau pan ti'n mynd i fel Wagamamas yn rhywle tebyg. Oh, yeah. A ti'n gwybod ystafell pobl ti'n mynd abod. Yeah, stressful. So, ond hefyd options i ystafell dy hunan. Yeah. Nice. Fel mae'n llefydd ramen yn Japan. Lle ti'n ystafell dy hun. Yeah. Nice. Dim bod fi wedi bod na'r blaen. Na fi. Fi'n cytuno, so'n gwybod beth siarad. Fi eisiau gweld y TikTok. Oce, fe. Fi wedi bod yn Japan a TikTok. Fi'n hofio rhywbeth as well. Ond eisiau gwneud sandwiches. Oh, fi joio sandwich. Cos mae brechdanau wastad yn lacking mewn gwyl. Ti'n cael toasties, fine. Fi definitely yn. Good old fashioned sandwich. Yeah. Joio. A fel lush brechdan. Ie. Beth yw lush brechdan i ti? Gofyn siarad hwn rotri am efo lot o bobl. Basically, fi efo theori amdano'r brechdanau, does ddim fel un perfect sandwich, mae'n dibynnu ar cyd-destun lle mae'r brechdan cael ei fwyta. Er enghraifft. Ti'n eisiau bwyta fried egg sandwich ar y traeth. Fair enough. Ti'n eisiau bwyta sloppy joes ar y traeth. Ti'n eisiau bwyta sloppy joes chwaith ar ben mynydd. Na. Mae yna brechdanau sy'n berffaith ar gyfer situations gwahanol. Oes. So, yeah, I guess ni'n siarad am Gŵyl fan hyn, so probably BLT. Ni lli clywed ci yn cyfarth, a mae seriously angen rhoi sausage sandwich o ci bach na, Drian. Yeah, fi lyco na, BLT yn good sandwich. Yeah. Fi'n gael fath o bara gwyn neis o'r bakery. Ddim sourdough, mae sourdough yn overrated, mae rhy tough. Fi'n lyco fel tost, ond... ni'n cael podcast arall, just i hwn. Ond, i fi, ti'n gwybod, ffreio'r bacwn. Yeah. Obviously, it's a nice romaine lettuce, big pieces o romaine lettuce. Yeah, crunchy. Nice big heirloom tomatoes. Ti'n socian y bara yn y fat y bacwn o'r pan. Ti'n rhoi mayo ar un ochr, English mustard ar llall. Wow. Hwna'r best kind of, best made BLT. Isn't that complicated? Fi'n really Ti'n gwybod be fi'n galw nhw ultimate sandwiches? Fi wastad wedi gwneud ultimate sandwiches. Gwan. Fi ddim yn gwybod beth o'n nhw. Just neud lan ar spot? Wel ie, ti just yn neud, ti'n gwybod pryd mae yn ultimate sandwich. Mae fel guild yna. Ie. Ti'n methu really disgrifio fe, mae jyst yn digwydd. Ti just yn gwybod. Beth yw drink ti? Sa'n i gofyn? Oh shit, yeah. Sy'n ni'n probably just cael loads of pints. Nice. Good old faithful. Yeah. Margarita slushes, ond nhw arfer wneud y Maes Fi back in the day. Fi yn joio Peryglus. slws. Maen nhw'n lush. Wrth y modd. Yeah. Maen nhw'n really nice. Mor blasus, efo nhw mor gloi. Yeah. Achos mae e'n mynd mor oer yn y nos fyd, pan ti'n dal achos mae'r cwpan obviously sort of crystallised, mae dy ddwylo di yn mynd yn... Yeah. Ta be maen nhw angen neud? Merch, menig Maes Fi ar gyfer y slws. Na, slws. Ar gyfer y slws. Yeah, Steffan Dafydd sy'n galw yn slws. Efe? Ie, joyous slws. Nice. Yeah. Lovely. Guys, lovely. Fi'n joio bod chi'n cymryd y bwyd ar diod yn serious. Mae'r ddau oil yn wedyn tîm Miles yn atgoffa fi bach o fel renaissance. Sy'n gweud e? Renaissance. Dwi'n siŵr. Renaissance fe. Ti di bod un o'r blaen? Do, es i un ar ôl cystadlu yn Glastonbury Emerging Do fe? Competition. Ie. Fel? Fi wastad yn mynd Oedd e'n helpu fi achos o'n i'n dweud i Iowan a Ces, be bynnag sy'n digwydd, ni'n mynd i'r medieval fair bori. Nice. Ie. Ys ti bysgol an? Do. Cool. A nath fi a Iowan neud gwers. Fencing? Actually? Fencing. Yeah. Oh, nice. Cool. Oedd Iowan yn gallu, oedd Iowan yn dal yr un go iawn. I didn't trust myself. Ond oedd e'n dweud o'n i'n naturiol, a mae fideo o fi fel. Ydych chi'n cael fel, I don't know,
Beth yw'r thing yna pan ti ar 2 geffil o wedyn maen nhw'n trio... Jousting. Jousting competition neu rhywbeth fel na. Mae gen i syniad o... Sorry. Na gwan. Kind of off. Na. Basically, chi wedi chwarae Baldur's Gate o'r blaen. Fi'n mynd yn really nerdy nawr. Fine. Fi actually heb na, fi'n gwybod Okay, so mae hynny wedi cael ei ysbrydoli gan Dungeons and Dragons. Okay. A chi'n gallu creu cymeriad eich hunan. Okay. Ond, falle, yn yr oil yma, chi'n gallu creu cymeriad eich hunan. So, fel medieval Dungeons and Dragon vibes. Cool. Beth yw'r fel... Hologram. Holograms o cymeriadau chi sydd o gwmpas yr oil. Wow. So mae gen i un, pam nes i chwarae Baldur's Gate, o enw Ceiniog. Mae hi'n draw elf, croen gwyrdd. Mae hi mor cool. Nice. O'r monk class. Mae hwnna Ceiniog enw, really da. Mae Ceiniog Yeah, yn enw gyda lyfli. Cei. Oh, that's cool. Ceiniog gyda Cei. Cein am fyr. Yeah, cool Cein. Yeah, wan fi Ceiniog yn ys enlli. Yeah. My gaming dreams come true. Fi'n meddwl mae hwn yn mynd i fod yn agos iawn. Felly, fi eisiau chi pitio un thing olaf am eich gwyl chi, neu tipo fe i fi. Fi wastad wedi dweud, yn gyntaf, yn amlwg, na i roi arian i Elisa. Of course. Ond yn ail, fi moyn gardd digon fawr ar gyfer merry-go-round fy hunan. Nice. Oh. Gyda hwyad. A wedyn, so mae'r hwyad yn mynd o gwmpas, chi'n gallu mynd ar y hwyad. A wedyn, mae yna jukebox. A chi'n gallu dewis pa music i cyd-fynd gyda'r rhaid. Nice. So fi moyn hyn yn Ynys Enlli. So mae pobl yn gallu dewis. Fi probably yn ffeitio dros pa tiwn, ond... Na, mae'n sy'n bach neis. Very unigryw. Dyl? Wel, mae Cantref Gŵylod fel fortress Ydy. efo lot o dwneli o dan y fortress. Okay. A un peth o'n i'n meddwl fysa'n eitha hwyl. Mae'r festivals gorau efo'r bands, Yeah. a wedyn mae dod o'r elfen mwy electronic, mwy fel ravey, so ti'n gweud, falle tua diwedd y nos. Fi hefyd yn offer syniad rhag ofn bod tywydd tropical yn troi, bod yna opsiwn i fynd underground. So, yn un fi, bydd na hefyd underground castle tunnel raves. Oh, yeah, mae hwnna'n really cool. A mae yna fel casgenni o booze jyst dros lle, a ti'n mynd draw, mae rhywun fel, fe geini! A wedyn ti fel, la. Dyl, mae'n sôn fel nefoedd ti. Yeah. Mae'n sôn lyflu. Yeah. A really fel wholesome. Let's recapio eich gwyliau chi te. So, Dyl, atgoffa fi, mae ni yn Cantref Gŵylod... Yeah, so ni'n mynd alternate universe lle oedd Cantref Gŵylod, neu o leia rhan o fe, wedi aros ar ben y dŵr. Mae Endaf Emlyn a CPJ, Cara Parry Jones yn neud joint legend slots sy'n cyfro discography nhw o Endaf Emlyn i Jeep, Inja Rock a Bando. Gwych. Mae Race Horses, fy hoff band, yn neud headline slot, 2-hour slot, o pan mae fe'n dechrau nosi i pan mae fe'n dywyll. A mae Gorkies ifanc yn chwarae ar ddechrau'r noson, o ar diwrnod, whatever. A hefyd rhywle mae Mike Skinner efo rhyw fath o DJ residency, probably lawr yn y tunneli. Oh, yeah. Neu yn anon yn y goedwig, Yeah. sydd yn sort of rave yn y goedwig, lle unwaith chi'n dod mewn, ti'n gwybod pryd ti'n mynd o mas. Ond in a cool way. In a cool... Yeah. No, in a freaky way. Mae yna lot o gawl ar gael, yn ogystal o loads o pints. A faggot y peas. A, wrth gwrs, fagots, peas, chips a gravy. A brechdannau. Yeah. Mae hwnna'n lot o layers i'r gwyl yna. Oes, Dyl, diolch. yn ddiddorol dros ben. Mali Hâf, let's recapio dy oil di sydd ar Ynys Enlli. I cyd-fynd gyda'r thema Cyber Fairies, mae Nogo Boyle mynd i chwarae a headlino yn yr Lighthouse gyda'r lasers. Cool. A wedyn mae HMS Morris yn chwarae, mae Sam yn mynd i hedfan mewn, fel tylwyth teg. A mae Ceri Savannah yn mynd i chwarae o gwmpas y tân gyda'i Helen. O yn Ashnico, wrth gwrs. Yeah, Achos Ashnico. fi'n mynd i ymuno gyda Ashnico ar y llwyfan, a wedyn Sudan Archives draw rhywle ar pol yn gyda'i ffidol.
Clas. A wedyn mae yna holograms o gwmpas o y cymeriadau mae pobl wedi creu. A allai dysgu bach amdano'r hanes mewn ffordd hwyl? Yeah. Roll for an educational moment. Ti'n gael blodeuwedd o'n 2:00 y bore, mae'n sôn am ei hanes. Joio. A wedyn, yr unig ffordd allech chi mynd ar yr ynys ma yw ar cwch, beth yw e? Cwch Colin, yw'r boi sy'n rhedeg y cwch. Cwch Colin, mae'r medd. A llaeth pink. Falle just i'r event organiser. Nice. Ond, am fydd e gyd mewn cwpanau, toadstools a ddanau. Boys, mae rai fi weid, maen nhw'n ddau oil ffantastig, a genuinely, so fe'n really cool gweld y ddau beth yn digwydd. Mae hwn yn really agos ac yn anodd, ond fi yn meddwl mae rai fi fynd gyda Gŵyl dyl. Yes! Achos mae bys fe yn anhygol gweld Gorky Psychotic Monkey yn their prime. Yn Cartre Gweilod. Yn Cartre Gweilod. Fi'n meddwl allwn ni genuinely pitcho'r syniadau yma i bobl. Wel, bydd rhaid ni adeiladu artificial Cartre Gweilod yn hynny. Ond Where there's mae'n creu interdimensional travel. Hologram Cartre Gweilod. Oh, nice. Nawr ti siarad Cymraeg. Ac ar y nod yn yna, yn i ddiolch i chi gyd am wrando ar Maes Fi, a chi danysgrifio i'r Pennod yma ac i Maes Fi yn ble bynnag chi'n gwrando ar y podcast. A nhw'n i weld chi tro nesa. Twdlw! Tro!